저들에게 직접 얘기하겠다. 그래서 하나님이 인간의 몸으로 오신 분이 예수입니다. 근데 예수님 이제 근데 이 여자는 남자와 결혼해서 애를 낳아야 되는데 마리아는 아직 남자를 알지 못하다고 했어요. 천사가 와서 마리아야, 너는 이제 앞으로 임신할 거다. 무슨 소리입니까? 너는 남자도 알지 못하고. 아니야. 너는 하나님의 능력으로 임신할 거야. 어떻게 그런 일을 할 수 있습니까? 안 됩니다. 나는 만약에 내가 이 처녀인데 내가 임신하면 나는 맞아 죽습니다. 유대인들은 결혼하기 전에 아이를 가지고 돌로 때려 죽였어. 안 됩니다. 나는 그렇게 할 수 없어. 그러나 하나님의 능력으로 임신할 거다. 만약에 네가 임신해서 아이를 낳으면 이름을 예수라고 해라. 이 이름을 예수라고 하라. 그렇고 예수라는 말은 사람들을 죄에서 구원할 사람 뜻이다. 마태복음 1장 21절입니다. Матфея 1:21 давайте посмотрим. 1:21. Родишь же сына и наречешь ему имя Иисус, ибо он спасет людей своих от грехов их. 그러니까 이수스라고 한 말은 사람들의 죄를 용서할 수 있는 사람이다. 그다음에 그리스도스라는 말은 하나님이 예수에게 그런 권세를 주었다는 것입니다. 그러니까 우리가 예수를 믿으면 예수는 보통 사람이 아니구나. 하나님인데 인간의 몸으로 오셨구나. 그러니까 너희들이 나를 믿으면 죄의 용서를 받으라. 우리는 죄가 많아요. 너무너무 죄가 많아요. 사람에게 지은 죄도 많고 또 국가적으로도 죄를 많이 범했고 그 다음에 하나님 앞에 죄인이야. 우리 힘으로 용서받을 수가 없어. 근데 예수님께서 내 이름을 부르기만 해라. 나를 믿기만 해라. 내게 오라. 그럼 내가 내 죄를 용서하리라. 그렇게 되면 우리의 하나님과의 나와 이렇게 멀리 떨어졌던 그 사이가 하나가 돼. 그래서 우리의 모든 죄는 다 용서를 받는 예수는 우리의 죄를 용서하셨습니다. 죄수하려고 이 땅에 오셨습니다. 누구든지 나의 이름을 불러라. 그러니까 부른다는 건 믿으니까 부르는 거예요. 믿고 부르라. 이수 그리스도스 그 말은 당신은 나를 용서해 주시는 분입니다. 당신은 나를 구원할 사람입니다. 여러분, 우리 인간은 다 죽습니다. 이 중에 안 죽을 사람이 있습니까? 나는 내가 살고 있는 워싱턴 DC에다가 내가 죽으면 들어갈 수 있는 무덤을 사놨어요. 나는 죽을 준비가 다 되어 있어요. 우리 아들, 딸, 나 다 가서 사인하고 돈 다 내고 이건 내 무덤이다. 여러분 무덤 준비해놨습니까? 아니지. 왜? 죽기 싫으니까. 영원히 살고 싶으니까. 그러나 아무리 살고 싶어도 여러분은 죽습니다. 거룩한 성자도 죽습니다. 옛날 선지자도 다 죽었습니다. 거룩한 사람 다 죽었습니다. 이 세상에 안 죽을 사람 하나도 없습니다. 그러니까 우리 몸은 흙으로 됐기 때문에 그러나 우리 속에 영혼은 죽지 않습니다. 하나님을 믿고 죄 용서 받은 사람은 하나님에 계신 천국을 가고 하나님을 안 믿고 하나님의 도움을 받지 못한 사람은 지옥을 가는 지옥. 그래서 사람들이 안 죽으려고 해요. 죽음을 두려워하는 거예요. 죽는다고 하는 게 가장 무서운 일이에요. 그러나 죽는 천국 갑니다.
Но мы-то знаем, что если умру, я знаю, что я умру, 천국과 я не 확신이 있어요. ужасно, я уверен, что 죽음이 уверен 두렵지 в 않아요. своем 그러니까 спасении, 난딱 и не 죽을 боюсь 준비해놨어요. смерти, поэтому я спокойно приготовил могилу себе место на 언덕에 кладбище. Там 꽃이 있는 동상 такая 위에 거기 прекрасная 다 поляна, 내버리면 там 내 몸은 прекрасное 그로 들어갈 место. 거예요. Я знаю, что мое тело 나 내 туда 영혼은 пойдет, 천국으로 но 갈 дух мой вознесется в 예수를 믿으면 царство. 구원을 받는다 그 말은 Потому что когда говорят, что 내 веруй в Иисуса Христа и спасешься, что здесь 죽을 몸이 안 죽는다는 게 아니라 내 это не 영혼이 значит, 천국 что 간다. мое мертвое тело не умрет, а что дух мой войдет в Царство Небесное, 여러분, получит спасение. 그래서 예수님은 우리의 영혼을 구원해 줄 뿐이다. 그런 것이죠. Поэтому говорит, что Иисус Христос тот, который спасет дух. 누구든지 나를 믿으면 구원을 받으리라. Всякий верующий меня спасется. 아멘. Верующий меня будет спасен. 믿기만 하면 돼. 믿기만. Только вера. 믿는다는 게 뭐냐? Что ж такое вера? Что Господи, Господи, я верю, я верю. Просто Я он верю. говорит голословно. Ты Христос, я Ты верю. Христос, 그 믿는 я 겁니까? верю. Это и есть вера. 믿는다는 거는 Верить, 그걸 아는 것입니다. это означает знать еще его. 그가 누군지 알아야 돼. И даже знать, кто он, 그가 왜 이 땅에 왔으며, зачем он пришел на эту 그가 이 землю, 땅에 와서 우리의 뭘 가르쳤으며, чему он научил на этой 우리에게 земле, 뭘 да, 명령했으며, какие повеления 뭘 оставил, 약속했으며, какие обещания дал. 그럼 그가 하나님의 아들이라는 걸 증거를 보여야 될 거 아니에요. А нужно же ему доказывать, что он Сын Божий, да? Свидетельствовать, показывать. 야 그리스도스, 야 그리스도 누가 믿어요? Если он так будет говорить, я Христос, голословно, кто бы поверил ему? 그래서 그는 이 땅에 Поэтому, 오셔서 придя на эту 죽은 землю, 자를 살리시고 он и мертвых 물을 воскрешал, 변하여 포도주게 воду 만들으시고 превращал в вино, 바다 위를 по 걸어가시고 воде шел. 또 그 다음에 많은 기적을 행하시면서 Сколько чудес совершил. 그걸 보고서 와 И люди, глядя на 저분은 это, 하나님이시구나. они говорят, да, это не простой человек, это Бог. 여러분 그 믿는다는 건 힘든 게 아니에요. А вот ведь верить, 알면 되는 거 알면. это же не сложно, просто знать нужно, да? 모르면 믿는 게 아니에요. А если ничего не будем знать, ну как говорить, что мы верующие люди? 어떤 우리 한국에 전쟁이 있었죠. Когда-то была гражданская война между 전쟁이 югом и севером Кореи. 그 На 전쟁이 Корейском 나가지고 полуострове. 북쪽에서 Война, 사람이 다 남쪽으로 и 다 севернокорейские 도망갑니다. христиане, они все перебегали на 근데 юг Кореи. 26살 먹은 이 젊은 여자가 아이가 Вот 26-летняя женщина, она была 뭐 беременна. 비행기에서 폭격이 오고 А тут 그러니까 там бомбы падают, вокруг взрываются. 빨리 가야 И нужно 되겠는데 быстро идти со 남편하고 всеми 같이 오다가 убегающими. Она с мужем шла, 폭격은 а тут 떨어지고 бомба взрывается. 날씨는 춥고 Холодно, 미끄럽고 скользко, все 그러니까 бегут, 남편은 убегают. 가버리고 И 혼자 тут 남았어. мужа она потеряла, одна осталась. 그런데 하필 그때 막 배가 아픈 거예요. И тут еще живот заболел у нее сильно. Может, чуть-чуть? 그래서 어느 Живот заболел, 다리 밑에서 и начались 혼자 схватки, 아기를 낳았어요. и она под мостом родила ребенка сама. 혼자 얘기를 하는데 1월 4일 날 1월 А это было 4일 4 января, это был реальный случай, был потом статья. 추운날 바람을 불고 Там 물을 было 오고 холодно, снег идет, 근데 그 엄마가 ветер, 애기 낳으니까 представляете? 다리 Она 밑에 рожает 들어가서 애기를 ребенка, 낳았어. да, под мостом родила какие-то 애기를 условия. 낳는데 애기 막 Родила ребенка, 얼어서 ребенок 죽어가는 거야. синеет на глазах, холодно, 그래서 умирает. 옷을 벗어가지고 Она снимает 애기 свою одежду, его, значит, обмотала. 또 속옷을 벗어가지고 또 А ребенку все холодно, пришлось 그럼 снять 애기가 팍 이렇게 нижнее 죽어가는 белье, видишь, что 그러니까 ребенок умирает, что 전부 делать? 옷을 다 Всю 벗어가지고 одежду, все, что можно, 아이를 сняла и 그리고 뼈부셔 значит, перевязала, обмотала ребенка и прижала 어머니 속에 крепко. 이 아이를 살려야 되겠다는 У 그 меня 막 было желание только спасти ребенка 근데 своего. 점점 손가락이 А 얼어가는 тут ей стали пальцы уже 점점 팔이 얼어가는 ноги стали 나중에 мерзнуть. 귀도 얼고 이제 정신이 Уши, 없는 лицо, он уж теряет 그래서 сознание. 우리 애기, Всё 우리 равно 애기, 우리 держит, 애기, держит. 우리 Но 애기. дети в сознании держат ребенка. 그런데 마침 그때 미국에서 Потом как 온 раз 선교사 한 американский 사람이 миссионер там был. 자동차를 타고 Он на 가다가 машине ехал. 기름이 딱 떨어져 버렸어. Бензин закончился на мосту. 그 갈 수가 Ну 없어가지고 как дальше двигаться? 그때는 뭐 옛날에 전화도 없고 Раньше ни телефона не было. 그러니까 남편은 기름 사러 갔어. И вот водитель пошел за бензин, 부인이, доставать бензин. 부인이 지금 사무실에서 기다리고 있는 거야. И жена, значит, сидит в машине. и 근데 ждет. 거기서 애기 울음소리가 Просто 들려. слышно, плач ребенка она слышит где-то. 아니 이 추운데 Что это такое? 이게 Это 누구야? холодно, безлюдное 그래서 место. 다리 밑에 가보니까 И подошла к мосту, 어떤 여자가 увидела женщину, 애기를 낳는데 이렇게 которая 껴버리는 родила, видно, она обняла 엄마는 ребенка, 완전히 얼어서 а 죽어버렸어. сама она уже умерла, замерзла 그 полностью. 애기는 살아서 울고 А 있어. ребенок живой был, поэтому он 그래서 плакал. 그 선교사 부인이 그 И 아이를 жена 안고 миссионера взяла этого ребеночка. 그 마침 남편이 기름 사러 Как раз 가서 муж вернулся с 그 집에 бензином. 가서 따뜻한 물로 Они 씻고 вернулись, да, пришли 그래가지고 домой, 아이를 잘 обмыли 보호했어. ребенка в теплой воде и спасли
ниже. 그 다음에 그 다음날 그 무덤 밑을 가니까 На следующий день они пошли в 엄마는 место под ковчом. 새빨갛게 벗은 몸으로 완전히 얼어서 이르가 И 죽어가지고 совершенно там уже замерзшее, уже черное тело матери. 불쌍해서 Оно уже 그 было 엄마를 돌 가지고 이렇게 묻어놨어. похоронить, если уже, да, там невозможно, 그런데 поэтому 전쟁이 끝났습니다. камнями прикрыли, закончилась война, 그래서 미국 성교사는 이제 미국으로 돌아갔습니다. миссионер вернулся в Америку, 애를 길렀습니다. они стали 네, воспитывать 3살 되고 этого 4살 ребенка, 되고 3-4 유치원도 годика, в садик отправили 그리고 이제 ребенка. 애가 7살쯤 학교를 보냈어요. В 7 лет отправили ребенка в обычную школу. 미국 사람들은 Ну, 눈이 크고 и тут 눈이 вы заметите, что он 파랗고 чем-то 호와이트. отличается от 여러분들하고 американских 똑같이 детей. 생겼어요. Американские дети, как славяне, с большими глазами, 한국 носами. 아이는 눈도 А он что-то у 작고 него заметил, глазки 키도 маленькие, 작고 рост 코도 작잖아. маленький, нос плоский. 그러니까 애들이 자꾸 И 야너 дети 원숭이다 говорили, 원숭이 ты 참 как 보이는데 обезьяна похож ему. 그러니까 이거 학교를 가려고 И 그래. поэтому ребенок не хотел идти в школу. 그 아빠 왜 나는 이렇게 코가 А 작아? почему у меня такой 왜 глаза? 나는 왜 이렇게 키가 작아? Почему я маленькая? 왜 나는 눈이 작아? Почему у меня глаза 우리 애들이 날 놀리니까 학교 Почему 안 가? они издеваются, смеются надо мной? Я не пойду в школу. 그런 걸 자꾸 А родители 해가지고 уговаривали, 점점 уговаривали. 중학교를 들어갔어. Я пошел в школу, потом до средней 내가 막 школы 점점 나쁜 데로 가고 학교 안 가는 거야. Ребенок совсем уже не стал слушаться родителей, в школу 그래서 пропускал занятия. 걔를 앉혀놓고 И родители посадили мальчика, 내 말 좀 잘 сказали, 들어라. послушали. 너는 지금 나는 미국 사람이고 너희 엄마도 미국 사람이지만 너는 양자다. Да, мы американцы, мы тебя взяли. 너는 한국에서 태어났다. Мы тебя взяли тебя из 너희 Кореи 엄마는 привезли. 너를 Ты 낳고 родился там. 너를 살리려고 И твоя мама, 너 родила 때문에 тебя, 네 엄마는 чтобы 얼어 спасти 죽었어. тебя. Она пожертвовала своей жизнью, сама она 그 내가 замерзла. 너를 데려와서 지금 너를 기르건 난 너희 엄마가 И 아니야. то, что меня усыновили, да, мы 그 не 너는 родители твои 공부 родные. 잘해가지고 잘 커서 Поэтому 이 다음에 желаю, 내가 чтобы 한국 хорошо 가서 너희 выучился, 엄마 무덤에 한번 стал 가보자. взрослым, и мы поедем с тобой потом в 근데 Корею, 그 найдем 어린아이는 могилы мамы. 그걸 могилы 이해를 못하는 мамы. 거예요. А этот мальчик не мог понять вообще, до него не доходило. 그 말을 믿을 수가 없는 Он 거예요. не мог поверить, что 우리 это 엄마가 나를 위해서 죽었다는 게 믿어지지 что 않는 его 거예요. мама умерла ради него. Он не 자기는 верил. 미국에서 살고 있는데 Он-то в Америке живет, 미국 사람만 в 보니까 большом доме, там 자기에 всё, 대해서 잘 да. 몰라요. И он не может 야, 야. понять, кто он. 졸업했어요. 이제 Вот 고등학교 он 졸업했어요. закончил школу, 그래서 이제 아버지 그 양부모가 и 아이 родители, 데리고 значит, родители 이제 한국 приемные 갔어요. с этим мальчиком 얘들아, усыновленным потом 야, поехали в 너희 Корею 어머니가 и сказали, ты знаешь, 죽어 있는 그 무덤을 한번 а 가보자. мы должны посетить могилу, где мы похоронили твою маму. 시골에 Это там в селе 그 다리 밑을 неправильно. 찾아갔어요. Они нашли это место под 근데 мостом. 다리는 이제 새로 잘 Они 만들었어요. там новый уже мост 도로도 잘 проложен, 만들었고 이제는 скоростная 막근데 трасса. 근데 그 우물가에 그 И вот там, 다리 밑에 그게 там речки, 돌로 묻어놓은 게 아직도 있더래요. она так и сохранилась, как эта могила, обсыпана камнями, обложенная. 그래서 그 선교사 두 내외가 Миссионеры, 돌을 но- 뚫으니까 거기에 어머니 뼈가 있더라고요. и там кости, они так и сохранились, мама, когда 그 разгребли эти 뼈를 камни. 가지고 Они взяли эти кости, 이제 останки, 햇빛이 잘 들어오는 и 언덕에다가 похоронили 묻어놓고 на солнечном где-то месте 그리고 поляне. 한국 사람들은 А корейцы, 무덤을 어떻게 하냐면은 как какие 흙을 파가지고 이렇게 둥그렇게 만들어요. такие холмики делают, потом трава 이렇게. растет такая, вот такой 그래서 холмик круглый. 뼈를 묶고 거기다 둥그런 무덤을 Значит, 만들었어요. похоронили останки мамы, сделали 그러니까 большую 그때가 могилу. 4월 달인데 Это был апрель 아직 месяц. 풀이 나질 않았어. Еще трава не выросла. 이게 빨간 흙이 그대로 있는 И 거예요. вот что это просто 여기저기에 землей 눈이 있는 거야. обсыпано. 여기저기 Везде 눈이 있는 거야. снег рядом. 근데 вокруг. 자기 어머니 А вот 무덤만 могила мамы 빨갛게 еще 흙이 있는 거야. красной землей обсыпана. 그러니까 이제 늘 이제 무덤을 만들어 놓고 И, 그 значит, 아버지 어머니 그 아들 셋이 앉아서 приемные 기도를 родители и 합니다. сын сели и молились. 하나님, Господь, 이 아이 이름이 존인데 존. мальчика назвали Джоном. 이 존 엄마가 이 존을 살리기 위해서 여기서 얼어 Господь, 죽었습니다. ты видишь, что мама пожертвовала своей жизнью ради 우리 Джона, чтобы он 엄마는 выжил. 존을 살리기 А 위해서 сама 서로 она 사랑해서 умерла, 여기 얼어 настолько 죽었습니다. любви мне было, что она 그러나 пожертвовала 그는 своей жизнью. 하늘나라에 있을 겁니다. Но она, наверное, в Царстве 이 Небесном. 존이 잘 자라서 Благослови этого 엄마의 Джона, 은혜를 чтобы 갚을 수 хорошо 있게 해주세요. вырос и мог заплатить за 그러니까 полученную благодать от 기도하는 мамы. 다음에 После 하나님 искренней 이 молитвы 존에게 믿음을 주시고 вот, Отец просит 주의 Господь, 엄마를 기억할 수 있게 그런 지혜를 달라고. веру, то есть этому ребенку, дай мудрость, чтобы он понимал вот эту заслугу мамы 그렇게 своей. 하고서 기도를 하고서 Он после молитвы 예수님 이름으로 он сказал, во 기도합니다. имя Иисуса Христа я 눈을 молился. 딱 뜨니까 Поднимая 그 глаза, 존이 вот это сын 그때 Джон, 16살쯤 где-то 됐어. 16 лет ему было на это время. 다 일어나더니 Он встает, 자기 옷을 딱 벗어요. снимает свою одежду 그래서 무덤에다 덮어요. и
покрывается рубашкой. 또 속에 내복을 벗어가지고 майку снимает. 그다음에 바지를 벗어가지고 брюки снимает свои, тоже все на могилу складывает мама. 엄마 И говорит, мама, 얼마나 추웠습니까? как тебе было холодно. 나를 살리기 위해서 우리 얼마나 추웠습니까? Как тебе было холодно. 나는 엄마의 그 은혜를 몰랐습니다. Холодно было, что ты укрыла меня. 나의 엄마의 무덤 그 뼈를 보니까 정말로 엄마가 나를 죽었습니다. благодати. Теперь увидел эту могилу и понял, что 엄마, действительно ты умерла ради 고맙습니다. меня. Мама, я так благодарен. 엄마, 나 착한 사람이 될게. Мама, я буду хорошим, порядочным 엄마, человеком. 내가 훌륭한 사람이 Я буду 돼가지고 어머니 замечательным 은혜를 주셨어. человеком и заплачу за полученную благодать. 그 아이가 한국에 돌아왔어. И он вернулся потом в 신학교 Январе, 나와가지고 завершил учебу 그런 в духовной семинарии, стал пастором. 여러분, 오늘 우리는 Дорогие мои, 그 어머니의 사랑을 깨닫지 못하고 как часто бывает так, что мы не понимаем, не 우리 어머니 знаем 없어. о полученной благодати. 우리 어머니가 어디 있어? А где мои родители? Да ты разве моя мама 얼마나 говорит? Ты мой отец. 부모에게 죄를 짓는 Какой грех совершают 오늘 мои 우리는 родители? 예수님이 이 땅에 오셔 То 보니까 же самое. 예수님 보니까 사람들이 아무리 나를 믿더라도 안 믿는 거야. Иисус пришел на эту землю. Как Он говорил людям, верить в Него, они 예수님 не 오셔서 веровали. 한 번도 이 땅에서 너희들 어떻게 하면 돈 번다, 너희들 어떻게 하면 Придя на 행복을 эту 살아, землю, 그런 얘기 안 했어요. Он же ведь не учил людей, что нужно делать, чтобы вы зарабатывали, жили зажиточно. 하나님이 세상을 이처럼 사랑해서 하나님이 우리를 이렇게 사랑했어. То есть вот так Бог, и вот так 그 тебе 독생자가 Бог 이 땅에 наш, 왔어. и отправил Сына 누구든지 Своего 저를 Единородного. 믿으면 멸망치 않고 영생을 얻으리라. Всякий, верующий в Него, не погиб, 그 사람들이 обретший 뭐라고? вечную. А люди что говорят? 천국이 어디 있어? Да какое царство 하나님이 어디 небесное, 있어? что за бред, что 죽는 그만이지 또. Где Бог вообще? Он 나를 не 믿어라. всё. 내 주먹을 Я буду 믿어라. полагаться на себя, мои 나 돈을 силы. 믿어라. Мне денег полно. 내 지식을 믿어라. Знаний мне 하나님 полно. 어디 있어? Зачем мне Бог нужен? 하나님 있으면 보여줘. А если Бог есть, покажи, 여러분, ладно, покажи тогда. 공기가 поверь. 보입니까? А 공기가 разве 보입니까? воздух ты видишь? 여러분 전파가 보입니까? Вот электромагнитные 얼마나 волны, 큰 힘을 가지고 전파가 эти 보입니까? волны, которые имеют огромную силу, 그 разве 사람은 они видны? 전파가 있으면 보여줘. Это всегда, ну, если есть волны, 공기가 покажи. 있으면 보여줘. Если есть воздух, покажи, могут сказать. 여러분 공기가 있으니까 비행기가 뜨는 것입니다. Для того, что есть воздух, поэтому 공기가 있으니까 самолеты 나무가 летают. 흔들리는 것입니다. Поэтому и кроны листьев. 공기가 있으니까 деревья 태풍이 шевелятся. 불어오는 겁니다. Поэтому шторма и торнадо бывает из-за ветра. 그 공기가 있으니까 우리가 숨을 쉬는 것입니다. Есть воздух, поэтому мы дышим. 안 보인다고 안 믿으면 От 죽는 того, что 것입니다. его не видно, не верим, мы 그래서 очень 예수님이 можем 이 땅에 умереть. 오셔서 Поэтому Иисус 내가 придя на эту 하나님이다. землю, 내가 하나님이다. когда говорит, я 나를 не 믿어라. 내 Бог, 말을 я не 들어라. Бог, но Отец от 내 말대로 살면 너희들에게 영생이 верьте 있다. меня, будь иметь жизнь 그 вечную. 사람들이 안 믿는 거예요. Не верите. 그래서 예수님을 십자가에 달려 죽는 Поэтому 거예요. распяли в итоге его на кресте. 예수님이 죽을 때 И когда он 피 умирал, 흘려 죽었어요. сколько крови он пролил, каждый последний 예수님 капля. 왜 죽었습니까? Зачем ему нужно было 예수님이 умирать? 죄를 지어 Что 죽었습니까? он согрешил, совершил 예수님이 무슨 преступление, 나쁜 짓을 했습니까? что он плохое совершил, что его распяли на 예수님은 этом страшном 하나님 кресте. 내가 하나님이다. А за то, что он говорит, что он Бог. за 네가 это. 무슨 하나님이냐? И когда люди говорят, да 너는 ты Бог, ты 저 его не 나사렛 Назарета, 목수의 아들 아니냐? сын плотника. 하나님은 거룩한 하나님 왜 네가 Он 하나님이냐고. свят, а ты говоришь, что 저놈을 ты Бог. 죽여라. Его надо убить. Богохульствует. 너희들이 나를 못 믿겠거든. Хорошо, 내가 если вы 하는 верите в 일을 меня, 보고 믿어라. ладно, поверьте в те дела, что я творил, тогда 그래서 поверите. 물을 떠나야 И 포도주를 поэтому и 만들고 воду 또 превращал в вино. 성난 파도를 잔잔케 하고 안진맥을 일으키고 문둥병자를 깨끗게 하고 수많은 치료를 하는데 Накормил 5000 людей. 유대인들은 예수님을 더 죽이려고 쳐. Но идеи, несмотря на это, еще больше хотели убить 너희들이 его. 나를 못 믿겠거든. 내가 하는 일을 보고 믿어라. Он вынужден был сказать, ладно, если в меня не верите, ну посмотрите на мои дела, и тогда поверьте. 여러분, Дорогие друзья, 안 믿는다는 건 예수님을 하나님의 아들로 안 믿는 것입니다. когда мы говорим, что не веруем вообще в Бога, это значит, что не 두 веруем в Иисуса 번째, Христа, что Он 예수님의 Сын 그 Божий. 약속을 안 믿는 И 것입니다. второе, не веруем вообще в Его обетование. 예수님의 명령을 안 지키는 Мы 것입니다. не соблюдаем Его повеления, 내 지식, заповеди. 내 경험, Мы полагаемся 내 на свой 방법대로 опыт, 사는 на 것입니다. свои знания, на свои методы какие-то. 이것이 죄입니다. Это грех перед Богом. 그래서 예수님께서 십자가에 죽을 때 И когда Иисус умирал на кресте, 로마 군인들이 그를 막 욕을 하고 когда 비판을 네가 하나님의 아들이면 내려와라. избегались над ним, если ты сын можешь, спустись мне. 그런데 그 예수님한테 십자가에 두 사람이 옆에 И 달려 два разбойника, которые висели по одну 한쪽에 по 있는 левую 사람은 сторону. 두 사람 똑같은 다 사람을 죽인 Они 감독이 оба были преступники, заделы их 한 там 사람, 야, распяли. 네가 뭐 하나님의 И один 아들이라고 стал 했잖아. сильно поносить его, 네가 Иисуса 하나님의 아들 говорит, 그렇다면 너도 좀 если 살고 ты 우리도 좀 сын Божий, 살려줘. давай спустись и
и нас спасти тоже. 죽으면서도 예수님을 비난하는. Умирая до последнего, он поносит 그러니까 Иисуса. 오른쪽에는 И тогда с другой стороны, который сел 똑같은 죄를 지어 죽어가는 거야. тоже должен был, задел его распятие. 야야야. Говорит, слушай, 너와 나는 ну ты и я. 마땅히 죽어야 할 죄를 지었기 때문에 우리가 Мы 죽지 совершили 않느냐. смертное действительно преступление, поэтому нас 내가 задело, 알기는 이 사람은 죄가 없다. распинает. Я знаю, что он-то безгрешный. 이 사람은 하나님의 아들 죄가 없다. Это типа сын Божий, 그런데 이 사람을 безгрешный. 지금 왜 네가 비난하느냐. То, что его поносишь, что ты спекаешься над ним. 선생님, Ты говоришь, Иисус, 이수 우리 좀 불쌍하게 나는 помяни 불쌍해. меня, Господи, помяни меня, 당신은 Господи, 당신은 하늘에 가면은 ты сын 나는 Божий, 좀 불쌍해. ты ж помилуй меня, 그 말은 무슨 말이야? помяни меня. 나는 응당 죄를 지어서 Это 죽지만 означает, что я достоин 당신은 умереть, 거룩한 а 분인데 ты свят. 당신은 우리 때 때문에 우리 죄 Из-за 때문에 нас, из-за моих грехов ты 당신의 умираешь. 하늘 아래 가면 Но 나는 좀 когда пойдешь в 불쌍해. Царство Небесное, помилуй 그때 меня, 예수님께서 вспомни, 말했어요. помяни меня. И тогда Иисус сказал, 내가 너와 ныне 함께 же 천국에 будешь 가리. со мною в раю, сказал. 이 사람은 А другой, 예수가 하나님의 아들인 то 걸 есть этот 알았습니다. человек знал, что это не простой человек, это 나는 сын 죄인이지만 Божий. 이 사람은 죄가 없는 걸 Я 알았습니다. грешно, он безгрешно умирает за 그러니까 него. 내가 너와 함께 있다. Поэтому Иисус сказал, ныне же за эту исповедь ты ныне же будешь со мною в раю. 우리 다 죄인입니다. Все мы грешники перед Богом. 우리 양심의 거리, 나 자신에게 난 죄인입니다. Я на себя смотрю, думаю, какой же я грешник. 양심의 거리인데 여러분 하지 않았습니까? Когда вот совесть что-то обличает меня, сколько бывает на нашей 그러니까 жизни. 예수는 우리의 죄를 용서할 수 있는 권세를 가진 분이 Поэтому 그리스도. Иисус Христос, тот, который имеет 두 власть 번째, прощать грехи наши. 살아계신 И 하나님의 второй, 아들. Сын Бога Живого. 살아계신 하나님. Сын Бога Живого. 그러니까 스이란 말은 То есть сын 뭐 означает, 하나님이 뭐 결혼해가지고 아들 не то, что 낳았다 Бог 그게 родился и 아니고 родил сына себе. 하나님인데 아들의 모습으로 이 땅에 Но 오신 как 게 сын пришел в эту землю. 하늘에 있을 때는 하나님이고 На небе он 그 отец. 하나님이 땅에 왔으니까 А 우리 когда 인간의 пришел на 모습으로 землю, 왔으니까 как 아들이야. сын человеческий, поэтому сын Божий. 근데 하나님이 그냥 하나님의 아들이 아니고 Но это не 살아계신 сын, а 하나님. еще он говорит, сын Бога Живого. 하나님은 영원하신 То 하나님. есть Бог вечен. 하나님은 영이 있기 때문에 죽질 않아요. Он дух, он вечен, 하나님은 бессмертный. 지금도 여기 계십니다. Бог и сегодня здесь. 하나님은 성령을 우리에게 보여주면서 Духа Святого посылая нам. 나는 가증하는 Я 내가 ухожу от 성령을 вас, 너에게 но 보내주겠다. пошлем Духа 그 성령은 Святого. 너희와 함께 И 있겠다. этот Дух Святой будет с вами 여러분 постоянно. 지금 성령이 여기 계십니다. Верьте то, да, что Дух Святой здесь. 성령은 지금 내 마음에 Он в 계십니다. моем сердце. 여러분들도 마음에 열면 Если вы 하나님의 откроете 영이 сердце, 마음속에 и 들어옵니다. Он с вами будет. 그러면 Да. 우리도 하나님 Да. 아들이 되는 И 것입니다. мы становимся 그래서 детьми 여러분도 Божьими. 하나님의 아들이고 나도 И 하나님의 вы 아들. дети Божьи, и 그래서 я 당신은 дети 러시아 사람이고 Божьи. 나는 한국 Мы 사람이지만 россияне, 하나님은 некоторые. 아버지라 부릅니다. Но мы все 그래서 называем Бога 우리는 Отцом Небесным. 브라치아, Поэтому внутри 시스터, теперь 같이 все 함께 братья и 참여합니다. сестры во 미국에 Христе. 있건 내가 인도 사람이든 Америка 중국 사람, ему, 한국 사람 Ирландия, 하나님을 Бельгия, 아버지로 믿으니까 우리가 Все 다 мы, все 우리가 национальности, верующие нации говорят, 요- мы все мы братья и 요한복음 сестры. 14장 12절 보십시오. Иоанна 14:12. Истинно, истинно говорю вам, верующий в меня, дела, которые творю я, и он сотворит, и больше сих сотворит, потому что я к Отцу моему иду. 네가 나를 믿으면 Если ты уверуешь в меня, 내가 하는 일 너도 할 것이다. значит ты будешь делать то, что я 나보다 더 творю. 큰 일 할 И 것이다. даже больше будешь 왜냐하면 творить, 내가 가서 потому что я пойду 내 к Отцу 영을 моему, 내 영을 너에게 보내줄 и 텐다. Дух мой, Святой Дух отправлю к 그러면 вам. 너도 나와 같이 그런 일을 할 Тогда 거다. и вы тоже можете творить то, что я делаю, говорит Иисус. 나는 그 말을 믿어요. И я поверил вот этому стиху. 그래서 내가 암에 И 걸렸을 때 когда я заболел раком, 내가 그 말을 가지고 하나님께 얘기했어요. я вот на основе этого стиха обращался к Богу, говорил, Отец, 믿음으로 기도하면 ты же 병을 сказал, 고친다고 하지 않습니까? что если молитва веры 내 исцелит 지금 암에 болящих, 걸려서 나 지금 죽게 у меня 됐는데 сейчас рак, и сказали, 병원에서 смертный 먹고 приговор 싶다고 вынести в больницу. 하나님은 살아계신 하나님 지금 Ты же 살아있지 живой 않습니까? Бог, ты же живой Бог. 지금 나와 함께 계시지 Ты же 않습니까? со мной 내 здесь. 병을 고치세요. Исцели меня. 당신이 살아계신다면은 Если ты 내 병을 живой, 고치세요. исцели меня. 병원에서는 죽는다고 В 합니다. больнице сказали, что я 난 умру. 당신의 약속을 Но 믿습니다. я же верю в твое обетование, то, что здесь написано. 그 결과 어떻게 됐습니까? И в итоге что было? 내가 하나님을 믿은 결과 Вот когда я уверовал, 내가 в Бога, 죽었을까요? 안 веруйте 죽었을까요? стиха. Вот я умер тогда или не умер? 네 오늘 Не умер. 그리고 하나님은 내 마음속에 계신다. И Бог в моем сердце. 그 나는 이렇게 힘이 있는 거예요. Поэтому так силой я могу 내 благодарить. 나이가 78세 78 уже исполнилось.
이제 조금 있으면 80이요. Ну, уже 그러나 на носу 나는 80. 나는 자꾸 젊어지는 것 같아. Но я знаю, мне кажется, что я молодею на самом деле. 왜? 내 속에 Почему? 하나님 내 속에 계셔. Потому что Дух Божий во мне. 하나님을 믿으니까 막 힘이 생겨. Когда веруем в Бога, сила должна появляться. 그래서 나는 오늘 И сегодня 살아계신 하나님이 지금도 있다는 걸 여러분에 증거할 거예요. я буду свидетельствовать, покажу, что живой Бог, и сегодня Он жив. 아멘. 나는 여러분의 병을 고치는 사람이 아니요. Как Михаил Иванович сказал, я не целитель болезней. 나는 болящих. 음악을 전공하는 Я 음악가예요. вообще композитор, закончил композиторское отделение. 음악하고 이 의사하고 나하고는 거리가 멀어. Где музыканты, где врач? 나는 Такое 의학적인 расстояние. 지식이 하나도 없어요. У меня нет медицинских знаний вообще. 나는 무슨 카로프라이터 뭐 하는 이런 기술도 없어. Я не вертебролог, там что-то, массажист, ничего не умею. 하나님이 나에게 Но Бог дал мне, 그 너와 함께 하겠다는 약속을 주셨어. дал обетование, что я буду с 그래서 тобою. 베드로에게 베드로야 너는 날 누구라고 하느냐? Петр спросил, Петр, ладно, ты-то за кого меня почитаешь? 그러니까 И тогда, 예, как он смело 당신은 выступил, 그리스도시요. сказал, ты Христос, 살아계신 Сын 하나님의 아들입니다. Бога живого. 그 예수님께 야, Иисус сказал, 너 대답 참 잘했다. какой же ты молодец, 네가 Петр. 참 내 마음을 기쁘게. Как ты меня порадовал 내가 своим 너에게 ответом. 천국을 써주겠다. На тебе ключи Царства Небесного за это. 네가 이 열쇠를 가지고 이 땅에서 Что ты этим 잠그면 ключом 내가 свяжешь 하늘에서 на 잠그고 земле, 네 и 이 я 땅에서 풀면 свяжу на небесах. 풀리라. Если этим ключом развяжешь, и я помогу 그러니까 тебе развязать на 내가 небесах. 잠궈버리면 여러분도 잠기는 거예요. Поэтому если мы закрываем 내가 здесь, 풀면 и там 여러분도 закроют, 풀리는 а 거예요. если раз 그러니까 откроют, 그 там 권세를 закроют. 목사가 받은 거예요. 목사가. Эти, вот эту власть 그래서 да, получили. 목사들에게 네가 내 일을 좀 Такая 해라. власть дана 그래서 пастору. 목사에게 여기다가 Поэтому пастор тоже помазан, 예수님의 чтобы 제자로서, служили, 하나님의 творили 종으로서 дела Божьи, 권세를 받은 거예요. как ученики, как слуги Божьи, вот дана такая 근데 власть. 누구든지 내 이름을 부르는 자는 구원을 Но 받는다. всякий, кто призовет 그리고 имя Мое, он говорит, 야고보서 спасется. 5장 13절. От Иакова 5, 13, 14. 그리고 Давайте вспомним от Иакова, 5 глава, 13, да? Сам вперед. 14절. 야고보서 5장. Болен, 14 стих, болен ли кто из вас, пусть призовет пресвитера в церкви, и пусть помолится над ним, помазавший его елеем во имя Господне. И молитва веры исцелит болящего, и восставит ему Господь. И если еще соделал грехи, простятся ему. 누구든지 믿음을 가지고 기도를 하라. Всякий 자녀들을 초청해가지고 믿음으로 기도하면 내가 병을 고치는 거야. с верой приходи на молитву, и я исцелю 그 тебя. 말은 안 믿으면 안 된다는 Это 거야. означает, что нельзя, чтобы не было веры. 믿으면 С 병도 верой 고침받고 죄도 용서받고. исцеление получит, да еще грехи простятся. 믿는 데는 시간이 들질 않아요. Но ведь веровать так легко. 믿는 데는 Время 돈이 тоже 들질 не 않아. нужно, ни денег не нужно. 내가 생각하면 돼. Просто нужно подумать. 다 예수는 그리스도다. Ей веруй, что ты 내 죄를 Христос, 용서할 수 있습니다. тот, который может 그는 простить твои 하나님이다. грехи. Ты Бог 근데 сам. 하나님이 인간의 몸으로 온 아들이다. Ты пришел как Сын Божий, 이것만 человеческий 믿으면 плоти. Если веришь в 여러분의 это, 마음속에 천국이 있는 거예요. все, Царство Божие уже 하나님이 внутри вас. 우리 마음속에 들어오는 거예요. И Бог входит в 그러니까 нас. 여러분의 생각이 Уже 바꿔지고 мысли 여러분의 меняются, 운명이 наши 달라지고 судьба 이제는 меняется. 우리는 언젠가는 이 세상에 다 죽어요. И когда мы оставим этот бренный 우리 мир, 몸은 흙으로 들어가지만 вот наша пойдет 영혼은 прав, пойдет прав, но дух-то наш туда 하늘로 пойдет, 올라가는 в прекрасный царь. 영원히 И 사는 будем там жить вечно. 나는 우리 아버지, 우리 어머니 무덤에 갑니다. И когда бываю на могиле моих 우리 한국 родителей, 사람들은 거기 가면 막 엉엉 울어요. корейцы 어머. неверующие плачут там, рыдают, 러시아 вспоминают. 사람들 어떡합니까? Не знаю, как в России, когда могилу 난 родителей 모르겠어. посещают. 나는 그래. Я не знаю, но вот я так делаю. 어머니, Я говорю, мама, 어머니 지금 천국에 я 계십니다. знаю, что дух-то твой царь. 내가 여기 온 것은 Потому что я приехал 어머니를 сюда, 그리워해서 온 겁니다. тоскую 어머니 по 지금 тебе. 천국에 계시고 Но я знаю, 지금 что 어머니 ты 지금 나와 함께 в 다 Царстве 계십니다. Небесном. 어머니 나 조금 이따 올라갈게요. Мама, жди меня, я скоро 어머니, приду к тебе. 우리 천국에서 Мы 만나요. встретимся в Царстве Небесном. 어머니 뼈는 여기 묻어 있지만 Твои кости тут 어머니 영혼은 находятся. 하늘에 계시긴 Но 합니다. дух-то твой там, в Царстве. 엄마 빠빠이. Мама, до свидания. 죽음이라고는 개념이 달라져. Да совершенно вот понятие смерти у вас 그건 меняется. 죽음이 두렵지 않아. Понимаете, поэтому человек не боится смерти. 우리 영혼은 영원히 사는 걸 Потому что 믿으시고 знает, что дух будет мой вечный. 그 예수를 믿어야 되는 А 거예요. для этого нужно веровать в 근데 Иисуса 믿는다는 건 Христа. 아는 거라고 А 그랬는데 веровать, я говорю, что знать. 이거를 우리 목사님께 잘 Поэтому 배우세요. нужно учиться у ваших 예수가 наставников. 누군가 Вот этой 우리에게 книги. 뭘 가르쳤는가, Кто Иисус, чему 뭘 научил? 명령했는가, Какие обетования? 무슨 약속을 했는가, Повеления ставил. 예수 믿으면 우리가 어떻게 변화되는가, Как мы 이걸 меняемся 배우는 через 것이 веру. 교회예요. Это мы учимся, как
뭐 이거 하는 데가 교회 아니에요. Это не церковь. 다 이게 교회가 아니에요. 배우는 거예요. 배워서 아는 게 그리고 Знать, иметь знания о Боге. 외류, Говорить, 외류. веровать, что веруйте, провозглашать. 아멘. 아멘. 내가 오늘 시간이 너무 없으니까 이제 그만하고 내가 아까도 말했지만은 나는 여러분 병 고치는 의사가 Я 아니에요. не врач, не целитель. 나는 병 고칠 능력이 Я 없어요. не знаю вообще, как 근데 лечить болезнь. 나에게는 천국 열쇠가 있어. Но у меня же есть ключи Царства 나는 Небесного. 기도할 수가 있어. Я могу молиться с уверенностью. 기도하면은 Буду 하나님 내 молиться, 말을 들어요. и Бог слышит 근데 меня. 그런데 믿음 있는 사람의 기도할 때부터 믿음 없는 사람에게는 안 들려요. Но Бог слышит молитву тогда, когда есть вера у людей, а если нет веры, не будет слушать. 자, 이게 지금 전화인데요. Вот телефон. 갖다 시도했다. Это зарядка. 배터리? Чай. 수축해. 이거는 여기다 아무리 갖다 대봐야 Как бы 소용없어. не представили, это телефон дерева, ничего не получится, никакого контакта не 아무튼 произойдет. 이게 꼭 여기다 대야 돼. Обязательно нужно вот этот провод туда, зарядку подключить, 전기는 тогда сработает. 전기는 철하고 То есть 맞아. электрический ток он срабатывает, когда 전기는 나무하고 안 соприкасается 맞아요. с чем-то железным, но с деревом никогда. 우리의 영은 하나님의 영과 통해져. Мой дух должен идти, иметь 우리의 영이 죽어 있거나 병들어 있으면 아무리 하나님의 여러분을 도와주려고 해도 도와줄 수 없어요. Бог не хотел помочь, он не сможет 그러니까 우리 помочь. 영이 살아야 돼. Поэтому дух должен быть 그래서 живым. 우리 영이 살고 하나님의 영과 콘탁트가 돼. Живым духом Божьим всегда 나는 должен быть 분명히 контакт. 믿어요. Я тут твердо 하나님의 верю, да? 하나님의 영이 내 속에 있어. Что Дух Божий во 그래서 мне. 내가 병든 사람에서 Поэтому, когда я 기도하면 возлагаю руки, молюсь, 어떤 사람은 병이 낫고 кто-то 어떤 사람은 병이 안 исцеляется, 나요. а кто-то не исцеляется. Да что ж 왜 병이 안 такое? 나는가? Одинаково вроде 그 молился. 사람 나무니까 나무. Потому что он представлял дерево еще. 철이 돼야 Был 콘탁트가 돼. железом, 나무가 был 되니까 контакт. 아무리 Он дерево, 기도해봐. как бы не молился. 그래서 여러분 믿음 없는 사람이 믿는 사람이 되기 위해서 내가 지금 1시간 동안 얘기한 거예요. И вот у кого нет веры, чтобы укрепить вас в вере, вот целый час я тут стою, распинаюсь. 그냥 기도만 하면요. Если сразу приступил бы к молитве, 전기를 남에도 되는 건 это 똑같아. равно тому, что я 여러분의 электрическое 믿음이 дерево 마음속에 좀 представлял. 생겼으면 Хотелось бы, чтобы вера 기도하면 была, 좋죠. да? Уже пришли в молитву с верой такой. 이해가 됩니까? Понятно, да, почему я тут говорил? 교회는 학교입니다. Церковь это школа, ведь учебное 하나님의 заведение. 말씀 배우는 학교입니다. Приходите учиться, 그리고 이 изучать 성경을 Слово 배우는 Божье. 이 Вот это 성경을 книги. 배우는 여기는 하나님의 누군가 기록되어 있어요. Уже написано, кто Бог. 하나님이 어떻게 인생을 창조했는가 기록되어 있어요. О сотворении Божьем 너는 написано. 누구냐 하는 게 기록되어 있어요. Кто мы написано. 그럼 어떻게 믿을 거냐? Как верить нам? 예수가 누구냐? Кто Иисус? 하나님 누구냐? Кто такой 천국이 Бог? 뭐냐? Кто такой 천사가 뭐 있느냐? Есть ли ангелы, 귀신이 있느냐? дьяволы? 전부 이런 영적인 О 걸 духовных вещах. 이거 읽어서 몰라. 이거 읽어봐야 몰라. 배워야 돼. Сам будем читать, ничего не поймем. Надо, чтобы вас учили, 그 преподавали. 교회는 이걸 배우는 Вот это 학교예요. как раз это вот обучают вас. 좋은 교회는 잘 가르치는 좋은 Учебное 교회. заведение хорошее, где 좋은 хорошо 학생은 преподают. 잘 배우는 А вы 학생들처럼 будете хорошими студентами, 여러분 교회 와서 будете 성경을 хорошо 잘 слушать, 배우고 믿음을 изучать. 가지면 С 여러분의 верой 기적이 나타납니다. будете 그래서 иметь веру, чудо будет 오늘 내가 совершаться. 기도할 때 Когда я буду молиться сейчас, 하나님이 살아계신 걸 보여줘야 я 되겠는데 должен показать, что 자, живой 예를 Бог. 들면은 Например, 심장 나쁜 사람이 있어요. вот и сердце больного. 근데 내가 기도를 합니다. Я молюсь. 근데 기도를 하는 게 낫는지 안 하는지 알 수가 없어요. Ну, невозможно понять сразу, да, у человека произошло там исцеление или что-то произошло. 의사가 아니니까 내가 이거 렌트겐 찍어보지 않고 내가 알 수가 없어요. Без всякой кардиограммы тут не поймешь, произошло. 당뇨병 환자를 위해서 기도합니다. И, допустим, у кого сахарный 그럼 диабет. 당뇨병이 좋아졌는지 내가 알 수가 Ну, 없어요. как можно сразу понять после 근데 молитвы, что 아는 болезнь 아는 병이 하나가 있어요. Но вот есть одно заболевание, по которому можно тоже 그게 понять. 뭐냐면 이 골반이 삐뚤어진 Это 사람, когда у человека тазовый сустав с 삐뚤어졌어. годами перекашивается. 척추가 삐뚤어진 사람, Соответственно, позвоночник 어깨가 искривляется, 삐뚤어졌어. одно плечо к нам, 팔이 짧은 или 사람. одна рука, 다리가 длиннее, 짧은 короче, нога короче, 이거는 длиннее. 눈에 보이잖아요. Это видно сразу на глазах. 그러니까 내가 기도하면은 Поэтому, когда молюсь, укороченная 짧은 다리가 нога 쭉 나와요. выйдет, 이 삐뚤어진 골반이 даже 쫙 если 펴져요. он устает, 그냥 보여. выравнивается. Это видно. 그래서 내가 오늘 그 Поэтому 기도만 я 하겠어요. буду вот так 시간이 молиться. 없으니까 Времени мало. 시간이 없으니까 내가 빨리빨리 하려면은 그냥 당신들 허리가 아프고 다리 아프고 Я 하는 бы хотел 사람들은 бы помолиться на теме. 대부분 У кого 이 골반이 проблема 삐뚤어졌어요. с позвоночником, с тазом, 그러면 с короткой ногой, 골반이 ногами. 삐뚤어진 사람은 Если таз искривлен, 그 순간에 쭉 나와요. то есть моментально вот эта короткая 그것은 нога 무슨 выйдет. 뜻이냐? Что это 내가 означает? 당신들 병을 고치는 게 아니에요. Что я не болезнь 나는 당신들
짧은 다리 길게 해주려고 온 사람이 То 아니에요. есть я не тот, который приехал вытягивать ваши ноги. 내가 뭐 때문에 왔느냐? Для чего я приехал? 봐라, 하나님을 믿으면 이런 일이 Если 일어난다. веришь Бога, вот такое будет происходить. 하나님은 살아계신 하나님이다. Бог живой, Он 두 касался, 번째, коснулся 하나님은 тебя. 여기 계신다. Вот здесь, вот сейчас. 내가 모스크바 가면 모스크바에 계시고, Если я в Москве, Он со мной 내가 저 вместе. 배를 타고 바닷가에 가면 바닷가에 Если 계시고, на море, Он будет со 기차 мной 타고 там. 가면 기차에도 В 계시고, поезде будет со мной. 하나님은 항상 То 나와 есть 함께 Бог 계신다. вездесущий, 이걸 Он со 보여줍니다. мною. 세 번째는 И третье, я хочу 내가 сказать, 말로 나와 если 그래야 나오지. я должен провозглашать. 말하자면 안 나와요. Если буду молчать, не выйдет. 이봐 천국 열쇠. То есть это и есть 천국 열쇠는 보이지 않아요. ключ 내 말이 Царства 바로 Небесного. Не видим, мои слова 나와, есть ключи. 나와. Я скажу, выйдет, значит выходит. 다시 들어가 하면 들어가요. То есть заходи, нога зайдет. 그런 권세가 우리에게 있습니다. такая власть 믿는 있습니다. 자들에게 이런 게 То 있어요. есть у верующих есть 근데 такие 잘 믿는 знамения. 사람이 있고 잘 못 믿는 사람이 있어요. То есть те люди, которые хорошо верят, а кто-то 진짜로 плохо. 믿는 사람이 있고 가짜로 믿는 Если 사람이 по-настоящему верят, а кто не 있어요. 믿는 척 по-настоящему. 하는 사람이 있고 안 믿는 То есть 사람이 есть 있어요. люди, которые делают вид, что 근데 верят. 참 믿음을 가지고 Нужно 이르는 иметь истинную веру. 그 여러분은 그런 믿음을 가져라 하고 내가 오늘 이걸 보여주는 거예요. 그 다음에 하나님은 살아계신 하나님이기 때문에 반드시 우리 기도를 응답해 주셔요. Он непременно отвечает на 만약에 наши молитвы. 내가 여러분의 다리가 짧은데 Если вот, допустим, у вас одна нога короче, 예수님 이름으로 나와 그런데 я 안 буду 나와. говорить, во имя Иисуса Христа выйдет нога, а нога не выходит. 그러면 나는 그 가짜가 되는 Тогда 거짓말. я не настоящий. 하나님은 죽은 Я 하나님. обманщик, значит, я верю в какого-то мертвого Бога. 이해가 됩니까? Понятно? 기도해도 응답이 없어. Если молимся, нет 그럼 ответа. 내가 잘못 믿었거나 Значит, либо я неправильно 하나님 죽었거나. верю, либо Бога нет. 근데 내가 Но если я 예수님 이름으로 나와 하면 во имя Иисуса Христа 다리가 понимаю, нога 나오면 выйдет, 첫째 нога 하나님 выходит. 살아계신다. Первое, это доказать, что Бог живой. 하나님 여기 계신다. И Он здесь услышал 하나님 내 молитву 기도를 мою. 들어주신다. Он услышал мою 하나님 молитву. 기적을 И 하시는 Он совершает чудо с 이 네 нами. 가지를 믿으시기 바랍니다. Верьте вот эти 4 принципа. 나는 오늘 이제부터 9시까지 해야 되겠어. 나가야 되니까. 그러니까 이제 빨리 하겠어. Давайте побыстрее. 설명은 다 했으니까 설명을 했는데